Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bugün Akkent'te Yemre Şömine'deyim. Gaziantep'te gerçekten soba anlamında adeta bir showroom diyebilirim. Her geldiğimde mekan biraz daha büyüyor. Bir döküm, fırınlı bir döküm şömine tanıtacağız. 72 santim eninde, 42 santim derinliğinde, 104 santim yüksekliğinde bir ürün. Fırınlı. Bu ürünümüzün yanları kapalıdır. Kapalı. Yanları camlı olanı ve ekstra kapaklı olan da var. Yanmaz nesinin genişliğini görüyorsun. Ön koruması, ızgarası, küllü. Yani banyonda da kullanılabilir. Üst kat teraslarda kullanılabilir. Çiftlik evlerinde kullanılabilir. Duman problemi olmayan her yerde kullanılabilir. Böyle bir takım yaptık yine. Müşterilerimize fiyat verirken ürünün kendisinin fiyatını veriyoruz. Bunlar ekleme oluyor. Döküm bir maşa takımı koydum yanına. İşte bakır rengi bir odunluk koydum. Bir ısı dağıtıcı koydum. Görsellik katar ürüne, hem de ısının burada tutulmasına sağlar. Burada gördüğünüz gibi daha iyi yanmasını sağlar. Dökümdür. 120-130 metrekare bir alanı çok rahat ısıtabilir. Tavsiye ediyorum yani bu ürünü.